proud kay ko mopasok kay akong mga anak nay award. Dili pod basta-basta nay award, nay medal. So proud ko uy. A video of a mother attending her daughter's graduation ceremony has gone viral. Bernadette Flores Cotes, a mother from Cebu, is seen in the video wearing a white backless dress, alongside her young daughter in full uniform, who is graduating with flying colors. Netizens widely shared and reposted Bernadette's video, with many resorting to shaming and criticizing her outfit as inappropriate for the occasion. Following the viral reel, Bernadette released a video explaining why she chose to wear the dress. Confident ko ato, gipilitan ako, gawas pa, sayan ra siya waklisan kay akong, isa, kaanak nagtutoy pa. Og sa katong, og about man sa akong sinina, confident ko ato, gipili to nako, unya gawas pa, sayon ra siya, kanang, kuanon gani, waklison, kay akong anak nagtutoy pa. Mana, usap po na sa rason nga, dali siya mawaklis ba kay, kanang, nagtutoy akong anak, unya gawas pa, kato nga, gisuot nako, gipangandaman gyud pud na nako kay ano, proud man ko mopaso, proud kay ko mopaso kay akong mga anak nay award. Dili pod basta-basta nay award, nay medal. So proud ko uy. Kanang sa mga kanang bashers nako diha nga, ana di na formal mao na. Para nako walay mali. Para nako okay, para nako walay magbuot kay ako ato, ako'y nagpalit. No. Unya ay mo kabalaka kay sa inyong mga bash nako, wala ko masuko. Nagpasalamat pa hinuon ko. Mo na hinumdumi ninyo nga nagpasalamat pa ko. Unya usasad, ang importante wala mo nako yataki. Wala mo giyatakan sa kung wala inyong pamilya o inyong pagkatao wala nako yataki. Wala mo giunsa nako. Wala sad mo giunsa sa akong gisuot. As long as wala nako yataki inyong pagkatawa, yun nay problema ha, wala ay problema. She shared in a video she posted on Wednesday morning, April 16. Katang gisuot nako, gipangandaman gayad pod na nako kay proud man ko mupasok kay akong mga anak na ay awards, na ay medals, she added. The video has garnered 27 million views as of Wednesday afternoon, April 16. Daniela's welcome as the daughter of Mr. and Miss Bernadette Flores. Macua Celestia B, the daughter of Mr. and Mrs. Jacinto Macua. Macua, Rose Nicole. Don't forget to like, comment and subscribe for more videos upload. Thank you and God bless.